бырааһынньыгынан сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. С большой радостью встречаем и приветствуем от всего сердца дорогих гостей на родине великого сына якутского народа Максима Кировича Аммосова, Михаила Ефимовича Николаева, Саҥа дьылынан күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн ыһыах, Эҥсиэли хочото ыраахтан-чугастан үбүлүөйдээх ыһыахха мустубут бар дьону, ыалдьыттары үөрэ көрсөр. Бүгүн улуус киинигэр Намҥа ыһыллар Уйгу тунах ыһыаҕар Саха Республикатын президена Михаил Ефимович Николаев, Саха Республикатын правительствотын председателя Валерий Федоров, Кыргызстан Республикатын делегациятын салайан кэлбит Кыргызстан Республикатын правительствотын бастакы вице-премьера, министр Кемельбек Касымкулович Нанаев, Ил Түмэн Республикатын палататын председателя Егор Михайлович Ларионов, Максим Аммосов кыра кыыһа Лена Максимовна Аммосова, Сардана Платоновна Ойунская, Москва куораттан кэлбит ыалдьыттар, Саха Республикатын правительствотын чилиэннэрэ, Ил Түмэн депутаттара ыалдьыттыыллар. Маны таһынан 17 улуустан үгүс ыалдьыттар кэллилэр. Ол иһигэр Максим Аммосов доҕоро Платон Ойунскай төрөөбүт сириттэн Таатта улууһуттан кэлбит делегацияны Руслан Петрович Неустроев солойон аҕалла. Нам улууһун бары нэһилиэктэриттэн бэрэстэбиитэллэр биэһэн киһилээх делегациялара ыһыах аһыллыытыгар кыттыыны ылыахтара. Күндү көрөөччүлэрбит, ыһыах аһыллыытыттан быһаччы ылан биэриини көрүҥ. Прибывших делегаций из 17 улусов нашей республики, в том числе из родины друга Максима Кировича Аммосова, Платона Алексеевича Юнского, Таттинского улуса, во главе с Русланом Петровичем Неустроевым. Присутствующих делегаций всех наслегов Намского улуса. Дорогие почетные гости, пусть тепло ваших добрых советов и биение сердец ваших добрых станут в тысячу раз горячей. Пусть же искреннее благословение осенит вас на нашей земле. Welcome our dear guests to sacred land of Sakha, to Enseli land. Our dearest guest, be healthy, cheerful and happy. Let the cold breeze of the northern land pass all of you round without its touch. Let your brilliant minds and talents foresee. Let the heat of your hearts, the power of your wishes be hundreds times hotter and stronger. Let all our best wishes and blessings reach your ears, hearts and souls. Томороон тымныылаах тоҥ буордаах туус хоту дойду добунньууругар сыһыынан кэмнэнэр сылгыны дэлэтэн, ураа муостаах улам тэнитэн, олоҥ уотун оттон икки атах иннигэр улуу өҥөлөөх урааҥхай саха. Үгүс дойдулар өркөн өйдөөхтөрө үтүө ыалдьыт буолан үмүрү тардыллан, ааттаах Азия Европа сирдэриттэн, урукку Сойуус уонунан улаҕаларыттан, киэҥ Арассыыйа килбиэннээх кэлэн түмсэн түбүрүөннээн түстүлэр. Кэрэ ыалдьыттарбытын күттүөннээн көрсүһэр күндү күммүт дьоллоох чааһыгар нохтоолоох сүрэхпит дуоһуйа үөрэн, хайҕахтаах быарбыт хамсыы долгуйан, уруй айхал этэбит. Из земель необъятных Европы и Азии, из прославленной и знаменитой Америки, из всех уголков нашей Родины, из раздольной, великой и вечной России собрались гости добрые, званые, собрались многих стран умы светлые, собрались круг единый совета, чтоб понять и киин трибунаҕа ааһаллар. Делом добрым и добрым советом нам, Саха-Уранхаю народу, нам, имеющим пред человечеством, Непростую заслугу великую на бескрайних просторах студеных, леденящего севера крайнего пламя жизни и света затеплившим. Сибэккиннэн симэммит, сэлэ чэчир астыбыт, үрүҥ астаах сириһит түһүлгэтин тардыбыт. Сайдам дьэллэм киһиэхэ солун элбэх биһиэхэ, кэлиҥ күндү ыалдьыттар, көрдөһөбүт ыалдьыттааҥ. Кытыт сылгы кымыһа кырылаччы кутуллар, субай харта сокууска сойон туран көһүтэр. Ытык мааны ыалдьыттарбыт ыраах хоту сир тымныы тыыныгар тумуу сөтөлөһүгүтү тумуннун, доруобай, чэбдик дьоллоох буолуҥ, өйдүүр өйгүт, өрө өтө көрүүгүт үс бүк өрөгөйдүүрдээтин, сүрэххит сылааһа сүбэлиир сүбэҕи сүүс төгүлүнэн эбилиннин, уруй туску буолуохтун! Трибунаҕа олорор 220 оҕо Россия былааҕын ойуулаан таһаардылар. Быдан мынды үйэлэргэ көрсө мэйилээх көҥүл санаалаах, көнө сүрэхтээх, бэдэр саҕынньаҕын ньэлбэйдик эппит, үүс киис бэргэһэтин оҕоччу ууруммут, Аан дойду иччитэ Намыл күөҕэй, хотой нуоҕай, араан аччы, аан алахчын хотун, айыы сирин арыйа, уйаара кэйээрэ биллибэт орто туруу дойдутун, усталаах туоратын устун, уһун айаҥҥа туруммут үһү. Орто туруу дойду дьогдьойор саалыгар үрдүк арҕаһыгар Киин түһүлгэҕэ Эҥсиэли хочотугар диэн театрализованнай уус-уран көрдөрүүгэ улуус нэһилиэктэрин уус-уран самодеятельность артыыстара, үҥкүүһүттэр уонна фольклорнай ансаамбыллар кыттыыны ылаллар. Тохтоото. Киин түһүлгэҕэ Аан Алахчын хотун эрэкэ-дьэрэкэ оҕолордоох сэбирдэх сибэкки тутуурдаах илин диэкиттэн киирдэ уонна тойон түһүлгэҕэ турар. Аар-татай! Бу уһун дураар хочолоох Киэҥ дьалхаан сыһыылаах, уһун куйаар толоонноох дойду эбит оҕолор. Бу маннык сиргэ одунахан оҥорбут Чаҥаас бэс айыбыт Сонахан устара Одунахан оҕонньор дьылҕа тойоно оҥорон ыйаан кэрдэн арай эҥсиэли куону түһэрдэхтэринэ оччоҕуна бу сир иччитин булуо эбит иһинни доҕоттор. Эҥсиэли хотуну бу сиргэ түһэрдэххэ, оччоҕо бу сир киһитэ, сүөһүтэ уйгу быйаҥа, кэтит кэниитэ Үрдүк эрэгэйдээх дьоллонуо эбит, кэрдиитэ көстүбэт кэтит сир буолан сириэдийиэбит, эҥээттэн силлэр Эҥсиэли эбэ хочото диэн аатыран сураҕырыа эбит. Ити курдук Үөһээ дойдуттан Үөһээ дьылҕа тойон айталаан, киһи сүөһү төрдө буоллун диэннэр, Эҥсиэли хотуну Орто дойдуга алгыс үтүөтүн алҕаан тыл үтүөтүн этэн, ыйан-кэрдэн түһэрбиттэрэ. Үчүгэйкээн бэйэлээх, онорхоон уҥуохтаах, хаарыс солко таҥастаах, хатыҥ дьаралык кыргыттар, хомпуруун хотой уолаттар, эҥсиэли хотун арыллаһан, Айыы хаан аймахтарын, күн хаан улуустарын уруйдуу айхаллыы түстүлэр. Эҥсиэли хотун аргыс кынат кыргыттарынаан, уолаттарынаан аллара түһэн тойон түһүлгэҕэ кэлэр. Сэргэни анньары Алоту Төрүүр оҕону төлгөлөрө Иитэр сүөһүнү күрүөлэри Атырар сураҕырар Ходьону Атырга суолларга Соруламмын Эҥсиэли атынаммын Үктэннэҕим буолуохтуон. Кыталыктар үҥкүүлэрэ саҕаланна. Кыталы кылласпыт кырдаллаах, куба саарбыт хочолордоох, буобура нохал булуннардаах, сарыал таҥалай сыһыылардаах, саргылаах алаастардаах, эҥээттэн силлэр иэнэ кэмнэмэтэх, эн силгэннээх эҥсэлибэ хотун сириэдийэн турар эбит, доҕоттор. Маннык бэйэлээх мааны мастардаах бастыҥ сир баараҕай таһаатыгар кимнээх кэлэн уот оттуммуттарый, алаһа дьиэ тэриммиттэрий, иитэр сүөһү күрүөлээбиттэрий? Бу бэйэлээх үтүөкэн дойдуга киэҥ эҥсиэли кэмэ суох кэрэ сыһыытыгар Олоҕой удьуора Мыымах кинээс олоҕуран олохсуйан, Үс курдаах моҕол уруһан туруоран, аҕыс баҕаналаах айдам-уоругай кыратан, алтан баабырас Ураһаттан өрөтөр Мымах оҕону кинээс кини төлкөлөөбүт, дьоно иитэр сэргэтэ сүөһүнү тахсан сүбэлээбит, кэллилэр. сыспай сиэллээҕи сырыырҕаппыт оноҕор муостааҕы хойуннарбыт эбит. Саха ыала уһун кыһыны быһыта тус-туһунан чоҕулаастарынан чуҥкуйан олорон кыстаан баран, дьэ бары аһайлыктарга көһөн тахсан бииргэ холбоһон, эр дьон кэпсэтиитинэн, оҕо-дьахтар саҥатынан, сүөһү маҕырааһынан тэҥинэн таҥнаан эрэллэр. Уйгу тунах үүт чөллөрүүн сөҥ сөлөгөй. Урааҥхай сахалар дэлэҕэ да инньэ диэн ааттаабатахтара, ынах сылгы төрүүр-ууһуур, хордоҕойдорго, кырдалларга бастаан быкпыт оттон үүт киирэр, үрүҥ илгэ үксүүр, уйгу быйаҥ дэлэйэр үтүөкэн кэмнэрин Эҥсиэли хочотун улахан кинээһэ бу добун ыһыаҕы ыһаары оонньуу көр тэрийэргэ улуу тунах ыһыаҕын ыһарга сананан, ыраах чугас ыалларын ыҥыртаан, үгүс элбэх илии-атах чаҕар дьоннорунаан түбүк бөҕөҕө түһэн эрдэҕэ. Нохолоор! Нохолоор! Сорук боллур уолаттар! Өрөгөй күнүүннэ, саргы дьаалы салалынна. Аакка киирбит ыһыах дьоло-соргута даҕаны толору буолуохтаах. Добун ыһыахха чугастааҕылары чуораанынан, ыраахтары ыҥыырдаах аттаах киһинэн ыҥыртаҥ. Бу диэкиттэн. Дьоллоох Эҥсиэлэби хотун биир улахан нэһилиэгин Хатыҥ Арыы дьоно-сэргэтэ Дьоллоох күн айхаллыы, тоҕойдоох сэлэни туругурда, араҕас чэчир айгырата сөлөгөй түһүлгэни тардыһа сэлэ буолан хаамсаллар. Ыһыах дьонун дьоһуннук туттан илдьиһэр нэһилиэк баһылыга Хабырыы Суола Виктор Күтэркин. Кинилэри кытта тэҥҥэ үктээн иһэллэр. Киин түһүлгэҕэ Аппааны нэһилиэгин делегацията киирдэ. Баһылык Виктор Гаврильевич Кутяркин. Баһылыктаах ыһыах дьоно. Мыымах кинээс дьоһун ыаҕар кыттыһа, сиэрдээх дьиэлинтэн итэ. Оонньуу көр тэрисиһэллэр бөтүҥнэр. Инники күөҥҥэ иһэр нэһилиэк баһылыга Бүөтүр уола Лэгэнтэй Хойгородов. Бу өрөгөйдөөх күҥҥэ үрүҥ тулалыһыаҕынан Наммыт улууһун Эҥсиэли хочотун Аппааны нэһилиэгин ытык-мааны дьоннугар уруй айхал буолуохтун! Биһиги нэһилиэкпит Искра нэһилиэгин бар дьонугар бу ыһыах түһүлгэтигэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Мымах кинээс дьоһун ыаҕар кыттыһа, сиэрдээх дьиэлэни тэнитэ, оонньуу көрдөрүстэ иһэллэр бөтүннэр. Инники күҥҥэ иһэр нэһилиэк баһылыга Бүөтүр уола Лэгэнтэй Хойгуродов. Саха дьонун сиэринэн бу саргылаах кэмҥэ оонньоон, көрүлээн, ыллаан-туойан хаалаары хардарыта ыҥырсан ыалдьыттыы иһэллэр Хотун Ньукулай кыыһа Дьэбдьиэй Дьаакынаба баһылыктаах модуттар. Ыһыах түһүлгэтигэр эдэрдиин эмэнниин алыйар ааттаах мустан чаҕылхай Максим биир дойдулаахтара баһылык Ньукулай уола Дьөгүөр Сабаакын салайааччылаах үбүлүөй ыһыаҕын уруйдуу айхаллыы иһэллэр. Чаҕылхай Максим биир дойдулаахтарыгар Хатын Хатырык нэһилиэгин дьонугар бырааһынньыктааҕы уруй-айхал буолуохтун! Чаҕылхай Максим Кирович Аммосов Хатырыгын нэһилиэгин дьоно бүгүн үрүҥ тунал ыһыахха биир дойдулаахтарын юбилейын бэлиэтэ кэллилэр. Тэгил ыраах сирбититтэн, Түбэ нэһилиэгиттэн Саймаархай сайын салаллан кэлбититтэн үөрэн-көтөн иһэллэр Хотун Дьөгүөр кыыһа Оруоһа Лукуна баһылыктаах ыһыах дьоно. Ыһыах түһүлгэтигэр үктэннилэр, үүт чөллөрүн сөн сөлөгөй ыһыаҕын киэргэтэ, үөрүүтүгэр кыттыһа, ынах сылгы төрүүр-ууһуур үрүҥ илгэктэллээх уйгу-быйаҥ дойдулаах Арбын нэһилиэгин үлэһит дьоно, инники күөҥҥэ иһэр Хотун нэһилиэк баһылыга Байбал кыыһа Илииһэ Ылдьына. Чыычаах ырыатынан, күөрэгэй тойугунан, кэҕэ саҥатынан арыаллатан, Борокуоппай Бэдьээлэ улуу олоҥхоһут биир дойдулаахтара, Тойон Дьөгүөр уола Бииктэр Батаакап баһылыктаах ыһыахтыы кэллилэр. Кинилэри кытта эгил-тэгил хаамсаллар ыаллыы Фрунзе нэһилиэгин ыһыаҕын дьоно. Үүнэр дьылтан, саймаархай сайынтан, өлгөм үүнүүттэн үөрэн-көтөн фрунзалары салайан иһэр нэһилиэк баһылыга Хабырыыс уола Уйбаан Дьэндракинскэй. Төлкөлөөх түһүлгэни төрүттэһэ, тэҥҥэ үктээн иһэллэр соҕуруу нэһилиэктэрбит. Аакка сурахха киирбит кэй чуор ырыһыттардаах, көнө чоруун үҥкүүттэрдээх, үгүс элбэх ыһыах дьонноох кэрэтик киллэрэн иһэллэр Хамаҕатта нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ. Инники күөҥҥэ баһылык Миитэрэй уола Ньукулай Сахаров. Кинилэри кытта ыаллыы нэһилиэктэрэ Ньукуолскайдар, сыспай сиэллээх үтүөтүн сырырҕаппыт Сэмэн уола Киргиэлэй Батаапап баһылыктаах өбүгэ үөрэтин үллэстэ сүргэлэрэ көтөҕүллэн иһэллэр. Нам улууһугар бурдугуһууну саҕалаабыт Никольскай нэһилиэгин бар дьонугар ыһыахтааҕы уруйбут айхалбыт ананнын. Сир симэҕин курдук симэнэн сөнньэлийэн, өбүгэ төрүт таҥаһын таҥнан намылыһан, хоҥкунас хомус тыаһа доҕуһуоллаах сайа буола хаамсаллар, Тэрмэн уола Владимир Өлүксөйү баһылыктаах Бартыһаан нэһилиэгин ыһыаҕын дьоно. Уйгу быйаҥ дэлэйэр кэмигэр үрүҥ тулаһыахпытыгар үлэһит дьоннордоох Бартыһаан нэһилиэгэр уруй айхал тылларын аныыбыт. Уйгу ыһыа олохтуу ыраахтан-чугастан кэлбит дьоннорун ыһыах күнүн эҕэрдэлии байылыат олохтоох, дьоһун көстүүлээх первый хомустаах Киристэпиэл уола Ньукулай Горуохап баһылыктаах хомустаах дьонугар суолу биэрэбит, күөх олбоҕунан күндүтүк көрсөбүт. Кыһыл сыыр кылдарлардаах бастакы хомустаах үлэһит үтүө дьонугар, эдэр эмэн дьонноругар уруй айхал буолуохтун! Ураанхай саха уруйданарын туһугар төлкөлөөх ыһыаҕы төрүттэһэ кэллилэр, уолан бөҕөстөрдөөх, кус быһыйдардаах, кыырай кылыыттардаах Үөдэй нэһилиэгин дьоно. Күүстээхтэрин күөн көрсүүннэрэ, күрэс былдьаһар оонньууну көҕүлүттэн тута, сүргэтэ көтөҕүллэн иһэр нэһилиэк баһылыга тойон Миитэрэй уола Максим Соловьев. Эҥсиэли хочотугар ураа муостааҕы түөрэҥ туйахтааҕы ууһата олорооччу, ыраах таастаах нэһилиэгин дьоно күнү-дьылы аахсыбакка төннөн кэллилэр доҕоттоор. Баһылык Уйбаан уола Баһылай Дьараанап дьонун-сэргэтин иннигэр иһэр. Уруйунан, айхаллынан эҕэрдэлии көрсөбүт, үс саха үгэһинэн сөн сөлөгөй ыһыаҕар ыалдьыттыы ыҥырабыт Салбан нэһилиэгин баһылык Бүөтүр уола Сааба Кэрээкин төрөөбүт улууһун ыралаах ыһыаҕын тэрийсэ, төлкөлөөх түүлгэни төрүттэһэ, санаата ырааһыран, дууһата көнньүөрэн, ыраахтан айаннатан иһэр. Далбарай чыычаах тайар ыллыыр, күөнэх балык барылаччы ыыр дьикти кэрэ айылҕалаах иккис хомустаахтар. Эдэр баһылык Бииктэр уола Бииктэр Ээбиристэп баһылыктанан ыҥырыллан кэллилэр. Эҥсиллэр элиэн эриэккэс бэйэлээх, Эҥсиэли хочотун килбэйэр киинин, Нагыл-наскыл намын дьоно, Улуу тунах сон сөлөгөй, Үүт чөллөрүт бастыҥ мааны ыһыаҕар, Уруй туску тутуһа, Добун ыһыах холоҥхо ыллаһа, Дорҕоон тойуктаах, Оһуохадьыт дьоннордоох айаннаан кэллилэр. Тойон Сэмэн уола Уйбаан Боротопуопап Нам баһылыга ытык ыалдьыттарга нөргүөн нөргүйэр, дьонугар-сэргэтигэр үүммүт үтүө кэминэн алгыс үтүөтүн этэр, кэлэр эҕэрдэтин тиэрдэр. Нам улууһун Хонда Кириэс киин бөһүөлэгин бар дьоно түһүлгэҕэ киирдэ. Бу баттаатахха маталдьыйбат, үктээтэххэ өҕүллүбэт, кэбиэлээтэххэ кэбэлдьийбэт. Кэтитиилээх саҕалаах Эҥсиэли хочотунугар төрөөн-ууһаан тэнийэн олорор урааҥхай сахалар сандал сайын сааллан кэлбит үөрүүтүгэр үс саха үгэһинэн үрүҥ тунах, үүт чөллөрүүн, сөҥ сөлөгөй ыһыаҕын тэрийбиппэр тэгил ыраах сирдэртэн тэгэлийэн кэлэн мустубуккут иһин барҕа махтал буоллун! Отоҕой! Отоҕой, бааргын дуо? Ыҥырыллан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттаргын оннуларын булан Оттон били итиит кыргыттарым бааллар дуо? Бааллар, бааллар. Дьэ сөп. Оччоҕуна бары орун оннугар буоллаҕа дии. Буолла, буолла. Сөп дьэ, кыымаахпын эн. Улуу тунах ыһыаҕы саҕалыырга уолдьаста. Чоччоҕо Үрүҥ тунах ыһыаҕын саҕалыаҕын, дьөлөккөй күпсүүр охсуҥ табыгы таһыйыҥ, иирэр дьаҕаны тыаһатыҥ, сиэллээх диэли тэнитин. Алгысчыт чороон тутуурдаах аҕыс кыыс 9 уол арыалдьыттаах ураһаттан тахсан кэллэ. Уот иннигэр олбоххо кэлэн хаҥас тобугар сүһүргэстээн олорон баарга чороонноох кымыһын тобугун үрдүгэр тутан ибир хамыйаҕынан баһа-баһа халлаан түүрдүн диэки биир ибир ыһар алгыс этэр. Айҕалым айылыат, айылыатым сайылыат, Аалай куйаас түстээн аайы күөх чэчир оппутун айан биэрэ олорор үрдүк айыыларбыт, сирим түннүктэрэ улуу кырдьаҕастар, эһитиэ майгыгытынан ууһатан үөскэппит урааҥхай саҕаҕыт уруйун тутаары Икки-атахтааҕы илиигит сылааһынан имэрийэҥҥит, көхсүгүт сылааһынан угуттааҥҥыт, дьоллоох олох күктэттигит. Киэн нэлэмэн хонуулаах эн сиэлэбэ хотунуом, эн киэн уорук кириитиллибит арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы дьонноро Урааҥхай саха дьуордара аттанан атыырданан ыраахтан чугастан айгыстан үөрэ-көтө кэллибит. Аҕыс иилээх саҕалаах, айгырыстаах силиктээх аан ийэ дойду айылгылаах далбарыгар айыллан үөскээбит айар-тутар дьарыктаах айыы хаан аймахтара айгыр дьаралык алгыһынан арчылаан анаарар ахтылҕаннаах оонньуу аанын арыйар аал уоту оттуоҕуҥ. Аан дойдуну айбыт айыылар. Аһаан! Сирим симэхтэрэ, аһаан! Үөрүүбүтүн үллэстэн, дьолбутун тосхойун! Тыыныахха сылаас тыыннаах, үктэниэххэ үкэр оттоох, киэн-нэлэмэн хочолоох, Эҥсиэлэби хотунуом, үҥэн-сүктэн көрдөһөн эрэбит, ыраахтан-чугастан атыырданан-аттанан кэлбит дьоннорун Ааппыты мэччитэ, күлтэ сыттык көбүөрүнүк суорҕан, бэттэх көрөн мичик күн күлүм аллай, атын сиртэн кэллэр диэн атарахтата санаама, тус бэһиртэн кэллэр диэн туоххаһыйа көрүмэ. Киэҥҥэ эргилэр, хонноххор хорҕот, аспыт үрдүнэн аһаттыбыт, үөр көт. Охтон бараммат мастаах, уолан бараммат уулаах, уйгулаах быйаҥнаах орто дойду уорҕатыгар олоҕу уһанар дьылҕалаах урааҥхай сахалар уруй-айхал илдьиттээх улуу түһүмэх оонньуу умуллубат уотун күөдьүтэн уһун үйэлэргэ умайан олохтоотохпут буоллун. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик аҕаап муҥаан аан ийэ дойдум айылҕалаах арылы далбарыгар кэскиллээх киэҥ киэлитигэр айыллан үөскээбит арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах Айыы Дьөһөгөй аймаҕа көхсүттэн тэһииннээх көмүскэ санаалаах күн өркөн дьонноро, урааҥхай саха дьуордара, самаан сайын салаллыыта, үкэр куйаас түһүүтэ, унаар түптэн уһаттыбыт, тоойдоох сэлэни тургуттубут, туораах кулуну туттубут. Угас биэттэн хойуулаатыбыт, кытыт биэттэн кымыстаатыбыт. Арыы тыа курдук араҥас чачырай кыраттыбыт, чөҥөрө чүөмпэ курдук дирин далай түһүлгэни төрүттээтибит. Тоҕус сиринэн томторҕолоох ойуулаах чороон иһити чуоҕуттубут. Сиэл бэлиэлээҕи бир хамыйаҕынан ыһарга ыралаах ыһыаҕы тэрийдибит, төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээтибит. Тоҕус уолан дьонунан, аҕыс кыыс дьахтарынан арыаллатан кэлэммит, албан-далбан ааккытыгар аһаҕас айахтаах амсайбатах ардахтаах ас үрдүнэн аһаттахпыт буолбут. Аһаан, аһаан, үөрүн-көтүн Бары дьонуом, күндү ыалдьыттарыам, сүһүөххүтүгэр тураҥҥыт, аан дойдуну айбыт айыыларбытыгар илин диэки хайыһаммыт сүгүрүйүөҕүн. Уруй! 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 Бүлүүлэр! Таҥара табатын курдук талба, сир симэҕин курдук ситэ кэрэ талыы мааны кыргыттарбытын тааран хаамтаран көрдөрүн эрэ. Улуус урааҥхай сахалар улуустарыттан тэҥнээхтэрин буланнар, холоонноохторун көрсөннөр дьоллорун булаайаллар. Сир симэҕин курдук симэнэн сэнньэлиһэн, таҥара табатын курдук таннан намылыһан, кыталык курдук кытын маҥан кыргыттар, таҥас бүтэй уҥуохтара көстөн, уҥуох бүтэй силиилэрэ дьалкыһан, сиһилии кэпсээтэххэ, ситэрэн эттэхпинэ, туналҕаннаах күн туллубутун курдук, туналыйа умайар туоһахталаах, Сүрэхтээҕи сүөдүтүөх курдук уурбут-туппут умай олорор буйкаан уостаах, харахтааҕы эрэ хараҥардыах курдук имигэс-имигэстин мичилийэ оонньообут, өркөс төлөс курдук өгүрүк-төгүрүк көрбүт, долгун курдук субуйар суһуохтаах, чараас-чараастык чыпчылыйа оонньообут, киирэн эрэр күнүм килбиэнин курдук килбиэҥнээх сирэйдээх, туналҕаннаах ньуурдаах, этиэхтэн үчүгэйдэр, эриэккэс сэгэйтэрийдэр, өбүгэ төрүт таҥаһын таҥнан симэнэн бараннар, хайа буола хаамсан нуоҕастылар. Дьэ сэгэртэйдириэм, түһүлгэбит кэҥээтэ, оҕо дьоннор уҥуохтара хамсаата. Онон күнү-дьылы ыыппакка күрэс былдьаһар оонньууну көҥүлүттэн тутуоҕун. Төрөл тиити төргүү мутугунан төбөлөрө көстөр дьон диэн, биэс былас быакайар биил диэн манна баар буолла, алта былас дараҕар сарын диэн манна баар буолла. Бастаабыт тиит курдук халыҥ хары диэн манна баар буолла, тутуохтарын баран тура-тура дьохсоото сыслар эриссиэхтэрин баҕаран иҥиэттэ-иҥиэттэ имиллэҥнэстилэр. Эрчимнээх эрчимирдэ иҥиир тыаһаата иҥирчаллаата, сүргэ көттө, сүһүөх мөхтө, сүрэх тэптэ. Тустуу! Саха бөҕөстөрүн тустуута, ол холоһуута оонньуулартан бастыҥнара. Үтүөр уйана хатана, үтүөтэ мөкүтэ, дьолуота хоргута манна биллэр. Туллаабыт тиис сотолонон, астаабыт тиик курдук хараланан, дараҕар сарыннанан киэкэгэр бииллэнэн, хаамыталаан, хамсанан-имсэнэн ластаабыттарыгар сир дойдуларга киэҥ эҥсиэли көнө хонуута кэдэлдьиэргэ ылыгынан ылар. Уруй буоллун, уолан бөҕөскө! Айхал буоллун, улуу Даадарга! Өрдөөҥҥүттэн истэрим революция силлиэ буолан ааспытын, остуоруй үһүйээн курдук кэпсииллэрэ куораты. Астынан дуоһуйан ордук ахталлара Махсыым аатын. Оччоҕо мин кини кимин олох даҕаны билбэтим. Ханнык эрэ олоҥхо бухатыыра буолуо Ыһыаҕы аһыы церемониятын иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Слово об Аммосове диэн көлүөнэлэр эстафеталара саҕаланна. В этом величие и бессмертие народа. Мы по праву гордимся именами первых просветителей, проторивших путь в большой мир человеческой цивилизации. Алексея Кулаковского, Анимпадиста Сафронова, Николая Неустроева, крупного ученого Гаврила Ксенофонтова, общественного деятеля Василия Никифорова и других талантливых представителей народа Саха. Ол кэнниттэн үгүс сыл-хонук хотоҕос туоһулнуу субуллан, аас-толох киэҥ уустук суолунан киэҥник хардыылаан. Бүгүн мин улут истэр олоҥхом бухатыырын Максимы сирэй көрсөр кэпсэтиһэр сэһэммин саҕалыыбын. Среди этой плеяды замечательных имен негасимо светятся имена легендарных Максима Амосова и Платона Аюнского. Вся жизнь и деятельность славных сыновей земли Аланхо была посвящена беззаветному служению своему народу. В пламенных словах знаменитого стихотворения «Послания», посвященного Максиму Амосову, говорится «За счастье своего народа пойдем в любую даль, а если закуют в цепи, и если суждено погибнуть, с родной землей навеки расстаться, я не поверю никогда, что гордый дух наш укротится, погаснет пламя наших дум. Төһө бүтэр куотар эбит Саргытын айхаллыыр саха дьон тойугар иһиллэр эн саҥаҥ дуораана, дойдуну куйахтыыр гранит очуоска оонньуур дии эн саҥаҥ кустуга, хомпоруун хотойбут, хаан уруу доҕорбут, чулууттан чулуубут Чалхай Максиммыт. Элитэ тэбэргэ ахсаабат бастыҥ, тэтимнээх түүн бэргэн Аммосан Максим. Мин киэҥ эҥсиэли кэтит сабарайыгар киирэн туран, унаар сайын саҕаланыыта урааҥхай сахалар бары-бары мустаммыт, бу маннык көрүнэри көҕүлүттэн тутуохпутун сөп эбит дуу дии санаатым. Сэттинньи сэттистиир күрээннээх күнүгэр сэриннэн сэтэрэн уотунан умайан сирийэ үрдүнэн Максим Аммосов кини соратниктары олорбут массыыналара киин түһүлгэннэн ааһан иһэр. Барыбаар бастаммыт барыта тахсаннар, барабаан охсоннор, баргыһан бардылар. Уруйдаан, уруйдаан, былааһы сэбиэккэ. Үлэһит бааһына үлэтин түмүктээн, үүнээхтээн тахсыбыт көҥүлбүт түмүктээ олоҕун, барыктаах-сарыктаах кыһа кытардан, баабыртаан балталаан баргыйан иһиэххэ. Наахара хааннанан набаат охсунан, аан дойду үрдүнэн арбыйа оонньуохха, уруйдаан, уруйдаан былааһы сэбиэккэ. Не дав закрепиться советской власти, в Якутии началась гражданская война. Активисты и борцы за советскую власть были арестованы и отправлены в ссылку. В их числе был и Максим Кирович Амосов, который был арестован и отправлен за пределы Якутии в Сибирь. Где бы он ни находился, всегда старался поддержать моральный и боевой дух своих друзей и товарищей, держать их в курсе событий, происходящих в Сибири, в стране и вне ее. Амосов, будучи в Иркутске, информировал иркутских подпольщиков о движении воинских эшелонов колчаковцев, боевых действиях партизан, распространял листовки и воззвания среди колчаковских солдат. Максим Кирович поставил перед собой цель – пересечь линию фронта и добраться до Центральной России, до Центрального комитета РКПБ, и он добился своей цели. Стадиоҥҥа Саха сиригэр сэбиэскэй былаас туругурбутун көрдөрөр колонна киирдэ. Сэрэнээктии сиэттиһэн, сэбиэттэри тэрийиэҕин батталлааҕы тэйитэн, бырыһыанньыт аймахтарын бырааптарын быһаммыт, былаастарбыт тутаахтарын быыбардыаҕын бэйэбит. 1920 год был ознаменован падением власти Колчака. В этот период Максим Кирович Амосов был назначен уполномоченным Сибревкома. Перед ним была поставлена задача установления советской власти в Якутии. Решив организационные вопросы, набранный аппарат во главе с Амосовым начал свой путь из Иркутска в Якутск с миссией установления советской власти на местах. Прибыв в Якутск, была проделана организационная работа по обновлению состава местных партийных организаций. Максим Кирович Амосов был назначен председателем партийного организационного бюро. Мин иннибэр киэҥ суол арыллан күлүмнүү сытар. Ыҥырбытынан миигин хомсомол, дьолго көтүтэр айаҥҥар. Көрсүбүтүн кылаас ааныгар миэхэ илиигин Стадиоҥҥа Максим Аммосов уонна комсомол диэн теманы көрдөрөр колонна киирэр. Миигин киһи гынарга, кэрэҕэ тиэрдэргэ, сирдээн испитинэн куруутун эйигин кытта мин бииргэ эдэр сааспар доҕордоспутум. Максим Кирович Аммосов явился одним из организаторов Ленинского комсомола. По поручению партии участвовал в коммунистическом движении сибирской рабочей крестьянской молодежи. В этот период были организованы молодежные митинги, концерты, неделя красной молодежи. Во всех мероприятиях Максим Кирович явился непосредственным участником и организатором. Повсеместно стали создаваться комсомольские ячейки в улусах сельской местности. В Намском улусе первая комсомольская ячейка была организована Стадиоҥҥа культурнай революцияны көрдөрөр колонна киирэр. году. Секретарем был избран Иван Посельский Кымов. Барамма хороммот банаардаах сырдыктаах, баҕабын толорор бастыҥ ыратаспар, ааҕаммын айхаллыыр дьоллордоох тускуга уһуйан үөрэппит учууталыбайбар эдэрдиир бэйэкэм эрчимнээх сүрэхтэн эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын. С именем Максима Кировича Амосова связано и осуществление культурного строительства в Якутии. В 1918 году был создан отдел народного просвещения. Комиссаром был назначен Максим Кирович Амосов. Первой задачей... Стадиоҥҥа автономияны ылыы тематын көрдөрөр колонна киирэн иһэр. Взрослого населения, поднятие их политической сознательности. Были открыты школы, ликбезы. Наряду с ликвидацией неграмотности шла перестройка всей системы школьного образования. В этом направлении особую роль сыграл Максим Кирович. В своем обращении ко всем учащимся, родителям и гражданам разъяснил необходимость уничтожения сословных начал в системе школьного образования. Первым советским учреждением новой системы народного просвещения в Якутии явился школьный коллектив. Затем был образован Якутский губернский отдел народного образования. Махтал эйиэхэ Саха сирэ! Ийэ буоргар миигин төрөппүккэр, эйэҕэс ийэлии истэ-көрө иринньэх бэйэбин ииппиккэр. Махтал эйиэхэ, Саха сирэ, дьолбун, үөрүүбүн толору биэркэр, киһи оҥорон күлэ-үөрэ турабын бу сырдык биэрэккэр. Иккистээн төрүүрүм да буоллар, төрүөм этэ сахам сиригэр, Солгун-олгун суохтара субуллар Хотун Ленам кыыс Бүлүүм биэрэгэр. 27 апреля 1997 года мы отметили 75-летие Стадиоҥҥа промышленность сайдыытын тематын көрдөрөр колонна киирэр. Бу колоннаҕа Социалистической Нам Республики. улууһун киинин Видную роль в үлэһиттэрэ образовании хаамаллар. автономной республики сыграл Максим Кирович Аммосов. На первом съезде ревкомов Максим Кирович сказал, автономия, проводимая советской властью, является самой широчайшей и наиболее соответствующей бытовым и экономическим особенностям якутского народа. Образование автономной республики национальной государственности якутского народа создало исключительную благоприятную политическую остановку и духовную атмосферу. Исполнительный комитет, председателем которого был избран Платон Алексеевич Аюнский. Лена көмүстүү сүүрүктүүр көхсүгэр, аас-туор кэмнэрэр киппэтиннигэр, баттал кыргыһыы сокуонун түҥнэрэн, көҥүл норуоттар дьоллорун үүннэрэн, биһиги геройдуу тутуунан тыыллабыт, саҥа олоҕу айабыт. С окончанием гражданской войны началась работа по восстановлению народного хозяйства. Максим Кирович Амосов был назначен наркомом промышленности и торговли ЯССР. С развитием золотой промышленности Алдана и других районов Якутии Максим Кирович связывал строительство железной дороги от Амурской магистрали до Лены через Алданский массив. Он предсказывал, с того момента, когда Якутия свяжется дешевым и скорым транспортом, Сибирской железнодорожной магистралью или морскими путями, начнется новая эра в хозяйственном развитии Якутии. В связи с дальнейшим развитием золотой промышленности Амосов ставил вопрос о подготовке квалифицированных специалистов горного дела. Подъем сельскохозяйственного производства республики в этот период он неразрывно связывал с золотой промышленностью. По инициативе Максима Кировича в 1927 году Госплан ЯСР составил генеральный план реконструкции народного хозяйства ЯСР на ближайшие 10-15 лет. Уо тыа киһитэ халыҥ хмаар иччитэ, хахыйах кэриэтэ хаахыныыр энэтиҥ, ымсыы тыстан сойуолуур тумустан, суут дьылтан охсуллан хатта хомуста. Ол ыар муҥнары бу олох киэрэстэ, иччитэх маардары алт артыарбыт тириэрдэ. Стадиоҥҥа коллективизацияны көрдөрөр колонна В киирэр. Якутии массовая коллективизация крестьянских хозяйств началась в 1929-30 годах. Завершающим этапом коллективизации крестьянских хозяйств в Якутии является 1936-40 годы. Исключительного внимания и заботы требовали северные районы. Большие усилия новой власти были направлены на восстановление промыслово-оленеводческого хозяйства через посредство смешанной кооперации и госторговли. В 1931 году проведено административно-территориальное районирование Севера с выделением национальных районов. Были начаты работы по первоначальному земельно-водному устройству народов, что имело огромное значение в развитии народного хозяйства Якутии. Максим Амосовы киргизтэр билэллэр. Биһиги Максиммыт киргиз дэһэллэр. Оттон мин ыалдьыттыы сылдьабын Максим төрөөбүт Намын сиригэр. Киргизтэр сахалар дьүһүммүт маарынныыр, киргизтэр сахалар тылбыт да атыылыы. Дьоллоох сэбиэскэй сир Стадиоҥҥа Максим Аммосов Казахстаҥҥа, Киргизияҕа үлэлиир кэмнэригэр аналлаах колонна киирэр. Дьол мичээрбит илгийэр доҕордоһуу сылааһынан. 1932-37 годы. В годы деятельности в Казахстане, Киргизии Максим Кирович Амосов проявил себя как истинный интернационалист, преданный делу строительства новой жизни во имя развития и процветания народов. За пять лет деятельности в Казахстане Амосов отдал много сил в борьбе за светлое будущее, при этом проявив свои организаторские способности. Учитывая большой опыт партийной и государственной работы в условиях национальных республик, ЦК рекомендовал Максима Кировича на самостоятельную и сложную работу в Киргизской республике. Под его руководством была принята Конституция Киргизской ССР. Несмотря на короткий срок пребывания в Киргизии, он сумел сплотить рабочих, колхозников и национальную интеллигенцию. Ийэ дойду чиэһин, кыайыы көҥүлүһүн кыргыһан охтубуттарга албан аат норуот махтала. Дойду норуот туһугар өһүөннэһэн туһан туран өлбүт герой өйгөтүннэр Стадиоҥҥа Аҕа дойду сэриитин ветераннара машинаҕа олорон киирэллэр. Ийэ дойду чиэһин, кыайыы көҥүл иһин кыргыһан охтубуттарга албан аат норуот махтала. 1941-45 годы. Эти годы трагической вехой вошли в истории нашей страны. Якутия, самая северная республика великой страны, была далеко от линии фронта. Но сыновья и дочери многонациональной земли Олонхо вместе со всеми ковали победу на фронте и в Тулу. В летописи Великой Отечественной золотыми буквами вписаны имена 24 героев Советского Союза, пяти полных кавалеров Ордена Славы, тысячи воинов и неутомимых тружеников тыла. Стадиоҥҥа БАМ Айам рельсалаах машина кэнниттэн Все для фронта, колонната все киирэр. для победы. Мин сүүс сыллаах дойдубар, мин күнүспэр киэһэбэр наваат буолан дуораһыйар наваат тыллар үөскээтилэр. Сүдү тутуу аата БАМ! Улуу чүөмпэ күнэ БАМ! Айар дьайаан суола БАМ! Эдэр сааспыт дьоло БАМ! Вопрос о необходимости строительства железной дороги от Транссибирской магистрали до Якутска был выдвинут в комплексе проблем развития экономики и культуры ЯССР в 20-х годах по результатам работы первой экспедиции Академии наук СССР, которая была организована по личной инициативе Максима Кировича Амосова. Еще шире и глубже обосновал свои взгляды он в статье «Старое и новое в железнодорожной проблеме Якутии». Использование недровых богатств задерживалось из-за отсутствия дорог. Поэтому Максим Кирович смело выдвинул вопрос о железнодорожном строительстве на территории Якутии. Сүүрбэ сыланара өттүгэр Максим Аммосов төрөөбүт аҕуон сыла туолар сылыгар Октябрьский революция оттон саан бэлиэтиир ыһаахха мустубут дьон бу стадионтан комсомол уонна да саба оройуоннаах комитеттэрэ тэрээһиннэринэн оройуон ыччатын бэйэтин көлөһүнүнэн муспут үбүнэн алта уол Нам, Дьокуускай, Казахстан, Стадиоҥҥа мотопробег кыттыылаахтара киирдилэр. Нам маршруттарынан Аммосов үлэлээбит уонна олорбут сирдэринэн унньуктаах уһун 2100 километрдаах айаҥҥа турбуттара. Вот они едут, отважные участники пробега и организатора. Юрий Сергеевич Осетров, Иннокентий Васильевич Осипов, Афанасий Павлович Новгородов, Григорий Константинович Егоров, Иннокентий Захаров, Альберт Михайлович Павлов, Гаврил Гаврилевич Местников, Сергей Данилович Свешников. Сүүс араас омук өлбөт өйүн санаатын холбообут, сүүс сүдү омук сөҕүмэрдээх кутун-сүрүн туппут, айыллан төрөөбүт аан дархан аҕа дойдум, эйигин туойаары бу сүһүргэстээн турдум. Верховный Совет Якутии после Саха всенародного Республикатын обсуждения суверенитетын 27 көрдөрөр сентября колонна киирэр. 1990 года провозгласил Декларацию о государственном суверенитете Республики Саха-Якутия. Затем была принята своя конституция, были проведены президентские выборы. Тем самым был укреплен статус нашей республики как государства. Было подписано соглашение с правительством Российской Федерации, по которому было закреплено наше право на справедливую долю в алмазах и золоте, добываемых на нашей территории. Затем наша республика стала одним из инициаторов подписания Федеративного договора 31 марта 1992 года, который стал правовой основой формирования договора. Обретенный суверенитет позволил нашей республике впервые принять участие в создании международной организации «Северный форум». Имея своего представителя в ЮНЕСКО, свои представительства в ряде стран дальнего и ближнего зарубежья. Дьоннор ыраах айан суолун алгыһынан саҕалыыллар, алгыһынан түмүктүүллэр. Ол үтүөгэһинэн кэс тылларбын алгыһынан бүтэрэбин. Көлүөнэлэр эстэпиэтэлэрин түмүктүүр улууспут киэн туттар дьоно, биллиилээх аатырбыт спортсменнар, дуобатчыт, гроссмейстер Александр Азаров. Сахалартан аан бастакы идэтийбит экстремалист спортсмен Сэмэн Алексеев уонна үүнэр көлүөнэбит кэлэр ыччаттарбыт. Мин алгыыбын Стадиоҥҥа күн эдэр оҕотун саас колонната киһини киирэр. Инники киһи дууһата спортсменнар саҥа Александр холууп Азаров, барыстара Петр Юмшанов, Ылбан дьиһэ көтөр Семен океана Алексеев буоллун уонна Уйусхан Мин Барашков. алгыыбын киһи төрөөбүт биһигин сири. Забота о будущем республики – это забота и о молодежи. Для обеспечения благополучного будущего нашей нации надо уже сегодня заботиться о нем, уже сейчас вкладывать в него силы и средства. Указом президента республики 1996 год объявлен годом молодежи. Принята государственная программа «Молодежь Республики Саха» 1995-96 годы и до 2000 года. В 21 веке именно знание... Эдэр саас колоннатын спортсменнар Александр Азаров уонна Петр Юмшанов салайан илдьэн иһэллэр. Здание факультетов естественных наук с объемом площади 30 тысяч квадратных метров и новых общежитий. Начали работать филиалы юридического института МВД Российской Федерации, некоторых художественных вузов. Якутия 21 века будет высокообразованной, цивилизованной страной. К 2000 году число студентов вузов возрастет в два раза. Не менее 30% молодежи будут студентами. Потому за столь короткое время в трудный переходный период строятся школы и спортивные объекты. С гордостью и огромной благодарностью жители Намского улуса к этому списку могут отнести красивейшие здания Намского педагогического училища. В городах и в улусах работают гимназии, колледжи, авторские школы, экспериментальные площадки. 27 школ республики недавно получили статус президентских, в том числе и наша Намская улусная гимназия. Хас кыайыы, хас үүнүү хардыытын ахсын харахпар күлүмнүүр Аммосов Максим, тэлитэ тэбэргэ ахсаабат бастыҥ, тэтимнээх Тыын Бэргэн Аммосов Максим. Главный итог жизни Максима Аммосова, его немеркнущая слава и вечная заслуга перед народами Якутии, перед историей – это достижение реальной государственности Якутии. Он был эталоном, образцом народного руководителя. Человечный, скромный, обаятельный, справедливый, требовательный, принципиальный, настойчивый и смелый. Таким останется на века в памяти народа наш легендарный Максим. Слово для приветствия имеет глава Намского улуса Александр Николаевич Едреев. Ыһыаҕы аһыы церемонията түмүктэннэ. Билигин Саха Республикатын Президенин уонна улуус баһылыга Александр Николаевич Ядреев эҕэрдэтэ. Киргизияттан кэлбит убаастабыллаах правительственнай делегация. Ытык мааны ыалдьыттар, убаастабыллаах биир дойдулаахтарым Нам улууһун дьоно-сэргэтэ. Уважаемый президент, уважаемая правительственная делегация из солнечного независимого государства Кыргызстан. Сегодня, 21 июня, национальный народный праздник Ысых, начинавший свое родословие со дня появления народного героического эпоса Олонхо. Сегодня наш Ысыах совпал с современным национальным праздником с днем объявления суверенитета Республики Саха в составе Российской Федерации. Этот всенародный праздник народа Саха посвящается столетию со дня рождения великого сына якутского народа, выдающегося политического и государственного деятеля Максима Кировича Аммосова. Разрешите всех вас сердечно поздравить всенародным праздником Исых, посвященного Максиму Кировичу Аммосову. Жизнь и деятельность славного земляка, легендарного Максима по истечению исторических событий оказалась короткой, но стремительной, как полет горного орла, могучей и полной по содержанию, как наша матушка Лена. Он, несмотря ни на что, прожил содержательную жизнь, ибо своими смелыми начинаниями, невероятно титанической деятельностью обессмертил имя свое, а через это и народ Саха. В неразрывности имени с историей родного народа, счастье и бессмертие Максима Амосова. Главный подвиг Максима Кировича Амосова – немеркнущая слава, вечная заслуга перед народом Якутии, перед историей в невероятно сложных условиях гражданской войны вместе со своими соратниками Платоном Аюнским, Исидором Бараховым и другими установил гуманную и справедливую политику, добился государственности народов Якутии в форме автономной республики. Через автономию, автономию мы сегодня перешли к современной суверенной республике. Все дальнейшие грандиозные события показали правоту, прозорливость нашего великого земляка. Занимая решающий политический пост в Казахстане и Киргизии, Максим Амосов поднял народное хозяйство, культуру на новую высоту. Его немеркнущая заслуга в воспитании и выдвижении национальных кадров. А также он стоял у истоков государственности казахов и киргизов. Максим Амосов был подлинным народным руководителем. Широта круга его интересов, способность завлечь своими идеями массы, масштабность мысли, отличающий государственный размах – вот его основные качества. Человечность, скромность, обаятельность, справедливость, но в то же время принципиальность и настойчивость – вот те черты, которые остались в памяти народов. Таким был наш легендарный Максим. В заключение разрешите выразить надежду, что праздник наш пройдет успешно. От каждого из вас зависит настроение и праздничное веселье. Будьте по-праздничному радостны на земле Намской долине Энцели. Желаю нашим дорогим гостям, президенту, председателю правительства республики, всем дорогим гостям из 17 улусов, членам правительства, депутатам Государственного собрания Ильтумен, дорогим гостям столицы нашей Родины Москвы, правительственной делегации далекого солнечного Кыргызстана, самого крепкого здоровья, а через вас жителям ваших народов, улусов и славному кыргызскому народу счастья и благополучия. Спасибо за внимание. Слово предоставляется президенту Республики Саха-Якутия Михаилу Ефимовичу Николаеву. Күндүтүк ханыыр сахам дьоно. Ытыктабыллаах Эҥсэлэ хочотун үлэһит дьоно. Убаастыыр, ыраахтан да буоллар, сүрэххэ чугас кыргыз дьоно. Ытыктабыллаах ыалдьыттар. Биһиги бүгүн Саха национальнай государственнай бырааһынньыгар ыһыах улахан түһүлгэтигэр муһуннубут. Ыһыаҕы алта сыл анараа өттүгэр государственнай бырааһынньык быһыытынан биллэрии бу саха норуотун төрүт культуратын сайыннарыыга биир улуу модун күүс буолла. Биһиги бүгүн ыһыах аһыллыытын долгуйа, үөрэ, киэн туттан туран көрүстүбүт. Бүгүҥҥү биһиги улахан түһүлгэбитин, ыһыах бырааһынньыгытын бырааһынньыгын саха дьоно улуу уолугар Чаҕылхай Максимҥа аныыбыт. Мин итинэн сибээстээн биири этиэм этэ. Максим Кирович Аммосов Саха сиригэр саха дьонун тыһыынчанна ыһыллар остуоруйаларыгар аан маҥнай государственноһы олохтооһунугар кини баара-суоҕа сүрбэ биэһин туола илик эдэркээн эр киһитэ этэ. Итинэн сибээстээн мин бүгүн этиибин биһиги Саха сирин ыччатыгар, саха дьонун киэн туттар уолаттарыгар уонна кыргыттарыгар аныам этэ. Эһиги бүгүн биһигини кытта Максим Кирович кини обраһыгар, кини үтүө суобаһыгар, кини өйдөбүнньүк биһиги норуоппут буолуутугар сүһүөхпүтүгэр туран сүгүрүйүөххэйиҥ. Уонна андаҕар киниэхэ аныаҕыҥ. Максим Кирович, эн сүрбэһис сыллардаахха эппит этиигин, норуотун, дьолун-соргутун булларар аартыкка үктэнэрэр кэмҥэ хаһан баҕарар биһиги сахалар киэҥ көҕүстээхпит. тулуурдаах норуоппут, биһиги киэн туттар ыччаттардаахпыт, биһиги суолбутун кинилэр аартык оҥостон дьөссө сайыннарыахтара диэн этиитин. Биһиги саха ыччата үөрэхтээх буолуҥ, тулуурдаах буолун, бүгүҥҥү ыарахан күннэргэ санааҕытын түһэрбэккэ, дьөссө эрчимнээхтик үлэлииргит иһиттэн эрдэнэр. Ол буолуоҕа биһиги барыбыт тапталбыт, кини анала Максим Кировичка. Бүгүн эһигини бу үөрүүлээх бырааһынньыгынан ис сүрэхтэн мин эҕэрдэлиибин. Баһыыбаларыҥ. От имени правительственной делегации Республики Кыргызстан слово предоставляется первому вице-премьер-министру Кемельбеку Насымкуловичу Нанаеву. Уважаемый господин президент, дорогие наши якутские братья и сестры, наша правительственная делегация с чувством глубокого волнения вступает на якутскую землю. И прежде всего потому, что мы братские народы, и нас связывают глубокие исторические корни. Глубокие исторические времена якуты ушли на север, а киргизы ушли на запад, в Тяньшан, где сегодня мы обитаем. И глубоко символично, что великий сын якутского народа сыграл великую роль в становлении государственности двух братских народов. И сегодня, когда мы и якутский народ, и кыргызский народ являются суверенными государствами, мы глубокой благодарностью вспоминаем о Максиме Кировиче, который вложил большой труд, свою душу в развитие киргизского народа, кыргызской государственности и кыргызской экономики. В 1937 году пришел Максим Кирович на нашу землю, имея за плечами богатый опыт партийного и хозяйственного руководства. Немногим больше, более года он поработал у нас, но за это время он сделал очень много. Я уже сказал о государственности кыргызского народа, которая была закреплена юридически в Конституции кыргызского народа. Читая архивные документы, поражаешься, насколько глубоко, масштабно рассматривал проблемы развития экономики Максим Кирович. Он поставил впервые вопросы строительства жизненно важных для республики автомобильной дороги, железной дороги, строительства крупных масштабных предприятий, которые сегодня являются флагманами нашей индустрии. И глубоко символично, что он стоял у истоков Кадамжайского сурьмяного завода, который нитями хозяйственными связан с якутской концентратом, с якутской рудой. И вот сегодня мы развиваем эти отношения. Он стоял у истоков братства и дружбы наших двух народов. Кыргызский народ высоко чтит память Максима Кировича. Ему посвящены многие научные исследования, проводятся практические конференции. Его именем названа одна из улиц в столице Кыргызстана – Бишкек. Кыргызский скульптор Сыдыков изваял его бюст, который будет доставлен на его родину. И сегодня, в этот радостный для якутского народа национальный праздник, юбилей великого сына Максима Кировича от имени правительственной делегации я сердечно поздравляю всех участников сегодняшнего торжества с праздником и с юбилеем. Да здравствует наша дружба якутского и кыргызского народов! счастья и процветания якутскому народу. Слово предоставляется члену Совета Федерации, председателю Палаты Республики Ильтюмен Егору Михайловичу Ларионову. Президент Республики, уважаемые высокие гости Кыргызстана, дорогая Лена Максимовна, дорогие друзья, товарищи, земляки, от имени Государственного собрания Эльтумен, от имени правительственной комиссии по проведению столетнего юбилея славного сына якутского народа, замечательного человека, патриота, интернационалиста, видно государственно-политического деятеля Максима Кировича Амосова, разрешите передать пламенный сердечный привет. Сегодня национальный праздник, верный признак нашего государственного суверенитета. Сегодня, хотя трудно, но мы все радуемся, поскольку сегодня мы отмечаем юбилейный сых, посвященный нашему великому земляку, сыну, человеку государственного масштаба, который, несмотря на свою молодость, видел далеко. И мы сегодня, руководители республики, правительства, депутаты и всех 35 улусов и городов, мы гордимся, что претворяем на практике именно те идеи, за те практические дела, за те самые трудное время он надеялся, что якутский народ выйдет на дорогу цивилизации. И мы сегодня гордимся, что стоим, именно претворяя заветы нашего великого земляка, видного государственного и политического деятеля. Дорогие друзья, мы уверены, что в краткое трудное время мы всегда, якутский народ, наша республика, многонациональная наша Якутия, мы выдержим, выстоим, и придет время, когда лучшее видение Максима Кировича Амосова о государственном суверенитете, о развитии государственности, социально-экономической политики и прежде всего судьбы простого якутского народа станет на первую очередь. Праздником вас, дорогие друзья, юбилеем! Туругурдун ыһыах, туругурдун доҕордоһуу, туругурдун биһиги республикабыт уонна кини үлэһит сайаҕас дьоно-сэргэтэ. Слово предоставляется дочери Максима Кировича Аммосова, Лене Максимовне Аммосовой. Дорогие гости, правительство республики, президент и все, кто сочел нужным, счел нужным и пришел почтить память моего отца Максима Кировича Амосова. Конечно, я очень волнуюсь в этот день. Я бесконечно благодарна вам всем, что вы пришли сюда, что вы помните о нем. И так много теплоты я ощутила вот уже в течение пяти дней, что она не вмещается уже в моем сердце. Я бесконечно благодарна правительству республики, администрации Намского улуса за тот великолепный праздник, который продолжается уже неделю. В Хатырыке был прекрасный праздник, не менее прекрасный праздник и сейчас. От имени нашей семьи разрешите мне вручить небольшие сувениры, которые остались у нас от папы. У папы было очень большое увлечение. Он всю жизнь собирал книги. У него была библиотека в 10 тысяч томов, которая состояла из разных областей науки, экономической, политической, философской литературы, исторической и всякой другой. К сожалению, в силу всяких обстоятельств у нас осталось очень мало реликвий и очень мало вещей. Разрешите мне, Михаил Ефимович, вручить вам том сочини... первого собрания сочинения Владимира Ильича Ленина, который папа читал и правил своей рукой. Вручить том из второго собрания сочинений Ленина. Поскольку вы у нас юрист и человек философский, то вот у нас сохранился том под названием «Материализм и эмпириокритицизм». Эти тома у нас не изъяли, они остались в жизни. Разрешите мне, разрешите мне передать вот эту книгу «Карл Маркс. История его жизни», написанную Францем Мериком, президенту Аскару Акаевичу Акаеву от нашей семьи. Эта книга работала и много отец и подчеркивал, и изучал. Вручите спасибо. ему, пожалуйста. Спасибо. Аскар Акаевич очень много сделал для того, чтобы память отца была восстановлена в Киргизии. Когда я была там в 89 году, его имя почти никто не знал, а кто знал, то отзывался о нем не очень хорошо. Аскар Акаевич сделал все, чтобы была восстановлена справедлив... историческая справедливость. Отец всю жизнь работал, он прожил немного, всего 40 лет. Но, как говорит, есть такая хорошая пословица, что ум хорошей мыслью просветляется, а сердце добрыми делами укрепляется. Так вот, отец сделал столько добрых дел, что до сих пор, хотя после его смерти прошло почти 60 лет, а если быть точным, 28 июля исполнится 59 лет со дня его смерти, все дела, которые он начинал, не погибли, они процветают и развиваются. Хорошеет его родная земля. Он, мама рассказывала, что он любил свою землю так, что днем и ночью он хотел только одного – снова увидеть свою родную Якутию. Процветает поспредство, которое он создал 75 лет назад. Процветает Казахстан, хорошеет Киргизия, расцветает наша культура. Ну, все, чем занимался отец, все развивается, и дело его не пропало. Мы просто в восхищении от всего, что есть в республике. Благодарны вам очень. Спасибо вам, дорогие земляки. Слово предоставляется председателю правительства Республики Саха-Якутия Федорову Валентину Петровичу. Восхищение от того, что мы видим и слышим. Мы могли представить, что будет что-то величественное, но то, что мы видели, это невообразимо. Разрешите от имени оргкомитета поздравить за это великолепное представление главу администрации Ядреева Александра Николаевича. На этом нашу торжественную часть разрешите считать законченной. Памятный сувенир правительственной делегации Республики Кыргызстан от имени земляков Максима Кировича Аммосова вручает глава Намского улуса Александр Николаевич Ядреев.